mulia mengucapkan ribuan terima kasih kepada Sida Allah Subhanahu wa Taala yang mana niki masih anugerah, masih tetaican, masih tebeang nikmat mauq tebeda, mauq tebedait. Mele jaq dait kejadian. Maju. Okey. Udah mele jaq. Mana kembali inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Nike pun bedait nike termasuk nikmat. Syukur tunjuk ke Sida Allah. Mauq bedait. Pedasin tiang, adeq tejemaq side tame surge, tiang tame nerake, adeq de pade kedeng tiang nggih. Yo, sekediq. Ndeqman keruan doan. Niki aran tebaiat secara zahiriah. Almarhumah naik Tuan Guru Bahar nike, rindu beliau ngaji, bah, niki bahasa judul. Sanggup kire-kire side di pade tarik tiang eraq, pade kedeng tiang lamun tiang gin tame nerake, sanggup. Anu masih tiang, lamun de gin tame nerake, tiang laun gin jari kedeng side. Ipoh jaq kedeng ite kali jaq biar tepikir tiang biru. Nggih. Kedeng tiang nggih. Nggih. Mesti dah wah kedong sedi laptop dia. Terikat dia jangan lupa. Niki bejorak, niki ada umur. Niki ada umur. Insya Allah kita sudah saling baiat. Takah jadi tuan guru, dengan nike belum tentu lah kita masuk ke dewan keruan, Pak. Kalau kan dengan baik, paran, panas serangga kita masuk surga. Dewan keruan. Ibarat dengan lampaq. Panak selang timuq langan ie, misal dengan taek gunung. Biar tiang, girang tiang bejorak, kada dengan beli lain pade belajar dalam parah. Tiang sugul jok mandi, jok labah nike, langsung timuq derike leq seme, barat, tuan, tiang girang mandi laut. Paling baik jangan diberi pada belajar. Ndeqman keruan side gin tame swarge. Side timuq langan side andang barat, tiang barat langan tiang andang timuq. Carene nyembah, care nyembah. Nike, ye timuq langanne, barat langanne andang timuq, Wiaraq perantaraan ie neneqne kepenggitan langsung saq teparan aran Pak nike. Jadi, mawiran nike, laguq sudah jelaslah, jelaslah Allah bebase, Allah ngendike, bagi orang yang tidak berakidah, akidah Islam, sudah jelas menjadi isi neraka. Ya, pun biasa Allah Taala dua macam. Satu namanya surga, dua aran neraka. Mawinan nikelah bapak-bapak tiang, umi-umi tiang, inaq-inaq tiang, sami jamaah pengajian, syukur juk Deside Allah atas pemberian Allah, atas anugerah Allah juk side tiang barang pelungguh tiang, kepedeman dunia tiang, tiang pedem. Mawinan nike, Silaq julu tebace umum kitab juk Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Syahidul lillah, Al-Fatihah. Bismillah. Siq kedue kali, ane seluruh guru-guru tiang pelungguh pelinggih, karena guru nike juga ie akan membawa kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dia juga berhak memberikan syafaat dalam hari kiamat. Mudah-mudahan seluruh guru-guru tiang bareng pelungguh pelinggih, di mana pun pusara beliau, di mana pun kubur beliau, makam beliau, mudah-mudahan makamnya diluaskan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat seluruh khilaf dan kelirunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiranya kalau beliau masih hidup, mudah-mudahan selalu dalam bimbingan Allah, dalam lindungan Allah. sehat walafiat, sehat bukan li hadzihin niyah, wa kullu niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siq ketelu kali, anteq seluruh keluarge tiang pelungguh pelinggih, niki almarhumah Inaq Rumisah. Jadi, nggih, ya, niki arene mudah-mudahan beliau niki almarhumah niki Allah tempatkan di tempat yang senikmat-nikmatnya, dan seluruh keluarga tiang bareng pelungguh, inaq amaqte, papuq balokte, semeton jarinte sesampun araq leq alam kubur nike, tabarakallah. Indah idupan siq Allah Taala langan saat umat Nabi Adam sampai mangkin mbe jaq tetaoq, mbe jaq telangan. Naraq kote jaq nganjeng, bila naraq kote tokol, ite bau araq niki. Laguq tetep nekurangin siq Allah Taala, bilang jelo, bilang menit, bilang waktu, nekurangin siq Allah Subhanahu wa Taala. Nah, mari nikelah, mudah-mudahan seluruh keluarga tiang pelungguh pelinggih yang berada di alam barzah, di alam kubur, mudah-mudahan Allah meluaskan kuburnya, mengangkat seluruh khilaf dan kelirunya, karena di antara tiang pelungguh pelinggih, ndeq araq saq ndeq tetinggalin isiq keluarga, masih inaq amaq, masih papuq balokte, wah ndeq araq. Dengan ucapan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Siq terakhir, anu leq ragan pelungguh pelinggih tiang, mudah-mudahan tiang bareng pelungguh pelinggih selalu dalam bimbingan Allah, dalam lindungan Allah. Sang naraq keluarga saq araq leq luar daerah, luar negeri, saq leq Jepang ke, leq Malaysia ke, niki, mami nike mudah-mudahanlah pelungguh pelinggih tiang sehat walafiat, seger dan bugar, jadi isi-isi Allah Subhanahu wa Taala lewat ucapan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi Umi-umi tiang, bapak-bapak tiang, sami jamaah pengajian, masih tiang aturin pelungguh tentang sai-sai mele becat ngapal ilmu, ie bedoe syarat araq lime. Baruq tiang ceritaq pelinggih pertame, adeqte girang-girang sembahyang malam, walaupun hanya dua rakaat. Dua rakaat. Inget tiang waktu nike tiang ucapan kalimah Allahu Akbar. Lamun secare dengan hakikat nike, kalimah Allahu Akbar nike tame leq derike hakikat solat magrib. Pertama disebut dengan nama Ahadiyah, kedua disebut dengan nama Wahdah, ketiga disebut dengan nama Wahidiyah. Napi naina umi-umi, bapak-bapak? Jari lafaz Allah dan Akbar. Pertama disebut dengan nama Ahadiyah. Napi kata Ahadiyah nike? Kata Ahadiyah niki adalah yang dimaksud nike yaitu zat Allah. Ie diri Rasulullah. Ie diri Nabi, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, secara dengan hakikat ie sebutne adalah Ahad, lafaz ucapan Allah. Ie ampun tetakbiran. Leq waktu mate melunjur adzan daye, usalli ala hadzal mayyit, lamun mame, usalli ala hadzihil mayyitati, lamun nine, Allahu Akbar. Eh, inaq sekeneq, amaq sekeneq, side idup leq dunie ne, side tajallian amaq, side tajallian Allah Subhanahu wa Ta'ala bersifat dengan sifat ahadiyah. Napi ahadiyah nike? Yaitu zat Allah. Napi? Ya Allah. Maka sekali suara jadi. Napi, bapak-bapak? Ya Allah. Weh, jauh. Makan jauh. Nggih. Diri, itulah. Itulah diri Muhammad. Itulah diri Kanjeng Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, termasuk aranne ahadi. Bila dia bersandar kepada Allah, ahadiyah niki tame adalah az. Tame adalah az. Tame zat tetolo. Leq kata ahadiyah nike, ya ampun, leq dalem sembahyang sakana Allahu Akbar. Hakikat sembahyang niki araq empat huruf tame. Pertame alif, kedue ha, ketelu mim, keempat dal. Pire ibu-ibu langan daye? Lekaq. Lekaq. Pire? Molah de bedang sekali kan. Di galoh tao de kan. Ya jarang sekali ade mesaq de mundur de mesaq. Kamu kira de tiga mau dan musibat. Nggih. Pire? Araq empat. Kena Allahu Akbar, kalimat Allah huruf empat, lalu kalimat Akbar hurufne empat. Lalu diri solat itu hurufne araq empat. Pertama huruf A. Napi bapak-bapak? Huruf A. Alif. Huruf alif nike hakikat daripada rahasia. Napi? Huruf alif nike adalah rahasia. Napi rahasia nike? Yaitu zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi? Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menunjukkan alif nike adalah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, Bu, dengan belajar sifat 20, dengan tuaq lain kena hakikat, bila Nabi itu di dalam solat, di dalam sembahyang, namanya Ahmad. Saya dengar? Nabi itu di luar sembahyang, aranne Muhammad. Napi bapak-bapak? Kata solat, kata langan leq kalimah Allah, atur tiang langan pelungguh. Pertama, tame leq tono sifat ilmu. Ya, pun kawe jauh-jauh lumbar jok riki, menemeng pire side ongkos motor, mangkin ndeq ulaq langan leq berbongkong, ndeq ulaq langan leq besanggup, niki pire jambatan niki leq muen santren cong leq langan leq jok baret tiba riki. Mangkin kareng be jari bagi ketika ada perigi niki leq pinggir niki. Bahkan kepala desa Mendagi kena beli kerika, dia papah masjid Abah no lebih tinggi lah, sawah no sampai 20 senti. Kena ya tepanggongan ya penyengker juga ketika. Anu air bata sekitar ada semeter ke atas, terus besi di atas. Insya Allah, niki mudah-mudahan dia jangan galak terus, niki nak dinding-dinding. Yang ada bertembok, dan kita tembok sedikit yang tergalang, kan, niki ada yang tetap udara segar mau dia. Saya kan dapat dia dengannya ngaji balik. Jadi, nikilah keyakinan. Lamun Allah gin takdirkan sesuatu niki gin jadi, dendeq dengan seketujuh doang, dia demen ngenuju sedunia, dia demen. Lalu Allah gin jari, ya, ya jari, jari doa. Yang kepian teka-teki lain si almarhumah ni. Muzahar, ya. Kane baturne pire duene, ante jadi tukang data kan. Pada tiang, batur tiang niki mangkin, satu mangkin niki duene 700 dengan. Baru negeri berkembang odak berupa niki, ampun diri sida doa niki. Nah, coba kali ku kita otak me ante sebut paling bodoh. Oloq nan si batur me paling belok. Kane saq 700 ne ndeq demenan ante. Laguq aku demenan ante. Sembe meq bede. Sai mbe meq pilih. Saq meq demenan si batur meq dengan 700, laguq aku ndeq demenan ante mesaq-mesaq. Coba pilih. Yang ngomong jaq julu pikiran. Ku tiang jawab kena, Datuk, alur batur tiang saq 700 ne ndeq demenan tiang. Laguq side saq demenan tiang, araqan tiang demenan siq pelinggih mesaq-mesaq, ndeq batur ne saq 700. Artine napi nike? Allah Taala demen leq side tiang. Laguq makhluk ni sedunie ni demen ite masih tetep tejari dengan bahagie, masih tetep tejari dengan seneng. Karena sepiaq ite demen ite, ndeq tejaq sempit berpikir, ndeq sempit berpikir. Manike, maka tejaq susah dengan demen ite, lamun sepiaq ite jari dengan demen ite, cukup. Cukup nikilah upaqde jari dengan belajar, yang pertame leq lapas Allah nike adalah sifat ilmu, ye taluq anu rukun qalbi. Rukun qalbi nike tame due, kasad dan usalli. Napi, Umi-umi? Usalli fardal asri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan makmuman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Bahasa tinggi, maka kalimah Allah dan Akbar nike seolah-olah side mengaku tiada yang bersifat ilmu, hanya Allah. Hanya Allah. Yang pertama adalah rukun qaul. Rukun napi? Rukun qalbi. Tambah rukun qalbi nike, rukun qalbi nike pegawean ate. Nandaq ne salah paham. Lueq dengan sembahyang, ndeqne muni. Atene doang inget ne. Ndeqne terimaq Allah Taala sembahyang nike. Telangan rukun qaul. Selamet dalem kubur amaq saiq tiang sendiri. Lewah ninggal dunie. Sengaq leq jelo Jumat tiang perhatian. Ndeq naraq ruen nyelimut-limut dirine. Sepiuk. Amun takbir terakhir, amun biru-biru silaq. Ndeq jadi masalah. Kan sering tiang cerita pelinggih. Tiang mele jari imam, apa tiang tahu cara imam nike. Nggih. Sholli fardal asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblah. Allah. Ini dua, Allah. Alur, iye kan iye. Ie pun tame leq dalem atene saq teparan aran kasad. Ie pun tame leq dalem atene teparan aran taklak. Ie pun tame dalem atene aran takyil. Ndeq jagoan apa ie tadi? Lamun ite kan ie, wah, dulu pun. Ndeq tulak. Silaq, ie dan ie. Nggih, nih, Almarhumah Tuan Guru Syafi'i. Nike wah tiang sepetan. Tiang manusie baik, tiang ni. Ndeq naraq lelung jemaq. Terus-terusan doang. Apa tiang bilang nunas tiang? Nggih, araq batur tiang mate amaqne, dateng-dateng ie temu dina wah tiang tokol. Astagfirullahalazim. Anggepne kuda dulu, wah, si Tuan Guru ni lah tiang. Tiang ngono. Ya Allah. Icanin kaji kakak ngene, duit Tuan Guru hadir, ada kaji takziah. Saya meletak kaji sepanjang dia kaji saya sombong. Dan nuna, mana yang membaca suratul Ikhlas ini, baca zikir ini, terus baca talqin ini, dan kata-kata takziah dan langsung sekaligus atas nama sambutan nama keluarga, jadi usaha. Alhamdulillah, murah ya. Padahal tiang deh, tiang ke kubur, araqan tiang nggak ada, tiang kelebet tekadu zikir. Mau zikir deh. Kawan Tuan Guru kata masyarakat ni ke zikir lah perlu terutama jalan tadi sampai selesai dan jalan dia zikir. Misalnya jalan zikir lah mau takziah, saya ngajak temu dosa doang ni ke? Bedoang situ ni. Mati. Itu lapar. Gantian, zikir dulu. Kalau dia zikir dulu. Oh, ni lagu Rubin jadi jelatang, datang-datang ke leto nol di masjid. Nah, datang Oma Irama, kan. Oh, pada jadi ke kubur Oma Irama itu takziah. Dia jangan tahu yang dikatakan orang. Berita Oma Irama ni. Nah, buyut Pak Irama ni jadi kiai yang terkenal, bu tiang jadi kiai kiau kedok lima bawa ya. Kiai ni tahu lima pencederan wah. Manika. Mare-mare yang akan memberikan takziah yaitu Tuan Guru Haji Rhoma Irama. Yang akan takziah Tuan Guru Muzhar, setan Tuan Rhoma Irama dia. Selapuq Tuan Guru Bambang jang, nganjeng, nganjeng wah ndeq. Lamun nganjeng ngoneq kemuni bareng. Lamun nganjeng kedi kemuni selalu tiang timaq tiang ngoneq muni batur kelebet. Engkakak, rere, engkikik, manike. Ndeq tiang, tokol. Araq cuma sekalimah artine, bapak-bapak, para tuan guru, mohon maaf. Niki tiang turut takziah karena tuan guru yang lain memberikan kata-kata tasamuh. Ite mati no, bapak-bapak, ite bedoe tujuan. Siapapun yang meninggal dunia itu sama dengan kita pada malite seidup. Misalnya, lamun emeng berderiki, tapi tujuanne adeq mauq dapat nanti bertemu dengan Allah, dapat masuk ke dalam surganya Allah. Ngeno masih di dalam kubur nike, Bapak Ibu. Lamun temate nike tujuante pertama-tama adeq ndaq temauq siksa kubur. Siksa napi? Maka dalam suara muni. Dalam muni? Maka dalam orang kada. Apalagi setiap daya malik. Muni serang daya? Muni nggih, muni nggih. Adeq tebeliung-beliung pade lelah. Side lelah, tiang lelah, sehingga ia pun damai, bunem pade lelah. Sila, baru dia mulai meraih-raihkan, dia dah lelah, bapak dia lelah. Sila dia dah lelah. Sebab bulan dah main, oh, jangan dia pada lelah. Lalu asik ni kijak leman beriuk lelah, lalu murid tiang. Nggih. Ngutame ilmu lamun tebeliung pade lelah. Side muni, tiang juga muni. Adine, ke tiang napi ie base guru jaq? Aku yakin ape kusuruq side ibu bapa pade muni, yakin ku wah tame ilmu sino wah tame jangan turun lagi, ndeq arep lupaq laguq ilmu, wah ndot side. No. Kalau kenaq lagi sapa aku muni. Bukti wine mah, bukti apa? Saudara, alhamdulillah. Yang berjasa pada muni. Adeq te, ye, dakaq ne dedait bares. Yang berjasa apa amalan setiga? Satu, sembahyang malem dakaq-dakaq araq due rakaat. Sembahyang wudu, wah pade gawe. Sampai sudah terwudu rakaat, Allahu Akbar. Kadang masih di selamat, ada orang jual lepas sembahyang wudu. Balik. Nuh. Sembahyang wudu due rakaat. Atau side sembahyang nisfil lail. Nisfil, salat nisfil lail, rakaatain mustaqbilal qiblah, mustaqbilal qiblah, Allahu Akbar. Tidak ada baca Fatihah. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Serakaat. Tayang terbalik baca Fatihah. Fala ta'lamu nafsun. Nikilah janji Allah leq side tiang saq jari dengan ngaji. Ndeq naraq dengan tebeng taoq sedunie niki. Napi jaq teican siq Allah Taala? Ndeq taoq. Mungkin. Fala ta'lamu nafsun, bahasa Allah Taala. Ma ukhfiya lahum. Wah simpenanku ndeq taoq siq panjaku malaekat ndeq taoq, siq para nabi-nabi Allah ndeq taoq. Sesimpenanku ante pade panjaku saq jari dengan ngaji, kanggo pade panjaku saq jari dengan ngaji, ma ukhfiya lahum. Ape saq meletan dino, ape saq meletan dino, wah simpenanku ante, wah simpenanku kamu. Lalu kadang-kadang doe nike iniqne langsung kependitan ape saq endeng tejok deside Allah. Misal makin bedoe Pak Semak, ya Allah, mereka ji bedoe montor, Ican, kaji beli motor, kaji molah ngaji, molah sakit jujur. Jangan dijan, juk dijan ada motor. Jangan ke berpuluh-puluh tahun lunas, ni mau beli motor. Yang ngumbe paran tu, bukan yang murah, motor tinggi. Dia punya peduli, dia punya tebel. Ya simpenan, nah. Semaq, kube yang ada motor kane, dateng di bawah jambatan cinta nu. Ya perlu berbohong seperti dulu kan. Nggih. Sugullah ulah maraq beleq. Maraq beleq lolo nyoh beleq ulah nu tone ibu-ibu. Nanti ngumbe. Di bawah sekelok nu. Bawah jambatan nu tone kalau depan lekaq ke malem magrib. Fokus ke kumbe anu. Ngebel ke tunu. Laun muncul lelaun ulah nike teteh de diriq de jok telabah. Kan maq nike, ye sering dengan lain. Aku janji, tu abis nike supir dia malam. Kadang-kadang semeter, 2 meter, bel malam. Bel. Dan tu permisi, liwat, liwat ni. Ngeno, jadi, nde, atau liwat, jatuh, anu, nyopaan, ngambil, rumbil. Sebab, hai, pege egang, ya. Dateng blok ngisi mobil. Jadi mobil pas makan, kan? Jane, innalillahi wa inna. Jangke tetoaq nunas montor pas semaq ndeq tetepeng dan ndeq ite tekanan semaq. Tiang sampun tiang berhonda ke pagutan, mesaq-mesaq tiang, oh, coba main montor, betul tiang. Tiang ndeq jawab berajah montor, lalu lain lamun dateng temui, sengumbian, "Eh, Pak, beng besar sikit, coba montor, beng, coba, coba, beng." Berindik. Idup apa nanti, Tuhan nyoba, nyoba. Idup apa? Bueq jempong, pagutan, terus dia karang buaye, niki. Bajur, tiang lin ke motor dah. Cobaan ulih, pas maraq niki jelo Sabtu. Besar. Yang ini bilang tante kau. Nggak tante jadi tuan guru pahat ini. Yang betul. Aja batu be. Tante aku dah punya karang buaye, keluarga mati. Oh, nggih. Baik. Ngajar sampai jam 9. Bueq lantong-lantong dengan kelas sekeq. Kelompok itu sampai atas tingkat tiang pada taek. Maraq ruen pengajian umum ruen. Sampai jam 9 dengan jam 7 tiang nyurah. Ye, toq mulai berubah pekayunan sebinian perubahan. Leq tiang. Jangke beaq keramek niki leq julu isiq mamaq. Leq pasti masak. Anu, dateng-dateng tu, dateng bahari kuas dengan sebut. Katuan, ni nggak ada murid dia jaq tao jauh biwih di sana. Araq sedih. Ni coba selapune taek ni, langan tingkatan atas sampai tingkat bawah. Nah, taek bekumpul selapune ni. Sembarang umat nyurah itu tegal pegal-gelan dua diri. Pengen bahar. Kalah, anu, apa sare dulu istirahat, masih ada pengen bahar. Taek-taek itu pesantren, ke kanan, pada turun wah. Kan wah, pengen jadi tuan guru bahar. Pada turun, dah pun main dia ngaji wah. Aku pun nak istirahat. Tak perlu tuan guru bahar. Ya, ya, kesedap apa dia? No, Masya Allah. Ya, jika ya pada kebahasa nini anu kaya, tumben dengah ikena, ya doang gin tao jauq biwih de, ya doang gin tao jauq sugulan surah-surah de. Nah, niki surah-surah maniki jamu langan, niki ada milu ustazah. Sama niki? Ada? Wah, niki cerita kadang-kadang si Datuk. Ha? Boleh nonton wah niki. Yang keberes. Loden sempit. Sampai-sampai mereka nyurah dengan rakaat pengusaha. Lafaz Allahu Akbar. Sino adalah terutama yang masih perlu. Pertama kasat berlawanan dengan rukun qalbi. Rukun qalbi ini berlawanan dengan kata usalli dan, tapi kata kasat dan kata usalli. Kata kasat dan kata usalli ini gawena si atente. Yang pertama, dua saq kenal niat dan cetar. Tartib. Ya, pun tama, leq tono hakikat daripada diri kalimat Allah tu adalah ahadiyah. Napi, bapak-bapak? Wah, ada nggak ni? Hari tu kita jam perlu. Empe tu, no, coba no, di kepenggitan mesin ke zikir doang. Kalau tiang ya, lebih lain. Saq jauh niki. Asal meingat tetep jok Datuk Tinggi. Ndeq naraq kancane padan rezekine di Malaysia ni. Laguq araq, laguq niki tu, ape lagune? Anu sepiaqan tiang no, ie telang. Berite siq batur, wah, kenoan te. Onyaq-onyaq. Lamun araq kepeng meq kance sekalinya, araqan sekalinya baitne. Laguq nantong dompet tiang rorotne. Adeq ni pikiran, adeq ni pikiran. Pada amaq ini, pirang taun araq dengan berangkat, jemaah aku sendiri kipianan te, apa, foto aku, foto apa, foto. Nggih, araq dengan selapuq dengan napi dengan Malaysia kete jok tiang. Nah, insan beli-belian tangkong nike. Araq dengan Malaysia nine nike jane. Sang jok Lombok, lian tiang tangkong due, ke montong. Araq dengan tiang montong batik nike. Yang beli di Malaysia, tiang kebelian. Lalu naraq beli kantong. Lebih lain, tiang kali bersih sedikit, araq dateng dengan peketuan, tentang masalah diriqne bebadu, cara, anu, nanti dengan ini bebadu. Nah, udah cerita, ya. Niki, tiang menang, apakah mesaq tiang wangkit mele leq dengan nike atau dengan nukun mele leq tiang? Udah cerita. Nggih, sama-sama, ya, oh, adeq tiang. Tiang bedue anak sekeq, mate semamaq senine tiang. Ie bedue anak telu, mate semamaqne. Oh, pastikan ie dengan toaq lain, ndeq segare no, ndeq naraq umpah setuhi. Mesti nunggaq kiri kanan. Laguq ketua ni. Ngene sokat review. Apa kan? Apa jaga sepatu gula? Dia pun dah masih ingat sepatu gula. Ya, guru gula ini akan ngeluh dia. LFU, Mister Mahmud. Apa kena review ni? Hah? Aku cinta kamu. Kita main ngomong, ya Allah. Nah, nike tiang, ie keyakinan tiang nike, ayat siq baruq nike. Lamun wah Allah simpenan ite, entah ndeq, ya, seluruh doe. Salah bebayu kain lunas, saudara. Ya Allah, adeq kaji mau bae. Lama pada nikmat. Ya Allah. Sepi lalu idap kaji, ya Allah. Dijani kaji mana laguq jangke datang kubur tidak mau mana. Leq dalem kubur do wah siap seorang pemuda yang sangat gagah dan due lueqne ante side tiga. Laguq syaratne masih baruq. Dalam berdoa tetap araq usaha dan ikhtiar terjadi dengan ngaji. Begitu Allah mentakdirkan menghembuskan napas terakhir, datanglah dia terlepas dalam kubur andang daya si pengulu, si tuan guru, si kiai, sambil kena Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim, ala millati Rasulillah, bismillahirrahmanirrahim." Melepas andang daya, ampun kamat bangan ite, ampun kamatan ite, ampun tumput sidake si tereng dulu, maka perlu tetumput si tereng nike, si tereng nike si, jangan tadi kamu tumput si tanah, datanglah due panjak Allah. Lamun tenine, dateng due dengan mame sesanget gagah. Sampai dikena sai side maka side gagah de, embun de maka side sedih de. Nikilah tiang berayan de sesanget setia di dunia. Nikilah berayan de sesanget setia di dunia. Lamun tenine dengan mame, dateng dengan nine, ya Allah, di kita di dunia. Elor-elor de ampun maraq minyak miski, minyak misik, si seneh. Keringet de pun seneh. Sai side dedare maka dateng kete inges lalo. Wah, kuah, kuah ni ku jadi bangke, ku jadi jenazah, kuah mate, endah zikir, endah nyawa endah belakang. Tu'adu ruhuhu ila jasadihi biqadril khitab wa yuraddul jawab. Bapak-bapak, di dalam kitab Matan Jurumiyah, ade kitab Jawahirul Kalamiyah, kitab ini yang terbahasa dengan ngetalkinan ke si tuan guru, wah tulak, wah roh dalam derike entah. Entah belong te, entah tenggorokan te. Adeq tepaham, jaq bercakap, jaq ngeraos nike. Ndeqman dateng saq teparan aran Mungkar Nakir. Sai nike saq inges lalo lamun tejari ngamame, itulah amal, itulah ilmu. Dateng langan kawan nike adalah ilmu, dateng langan kiri niki adalah amal. Side saq nine ngeno masih bapaqne bae leq dunie ndeq ngeni ruene, maka side masih inges lalo. Nikilah berayande saq sangat setia. Silaq. Lamun semamaqte masih ganteng, gune tebilin siq senine, nangis, ngenaraq dengan nangis. Nangis. Semamaq tebilin mate, nangis masih. Ketuju jaro mate, mampu ganti. Loh, ije mo. Jangan mau nyanyi, kan? Lalu apalagi nine, sampai bengkok matane. Sampai tong sekali paling araq. Ke. Enggak, ya lah, lalu ngenuan pun sangat cinta jok semamaq. Saya ini kangen semamaq silaq. Ndaraq, tak kata pada wah, amal teluk doang kalau kata, ndaraq nanti kangen. Rubin, baju kelam ya, balok, daripada balok. Ya. Ada balok. Ya, araq dengan terbalu, wali iya side. La ilaha illallah. Bojaq dah ngombe, hari dah nak bersandar mati. Kenapa? Nggih, tiang tundang nikah ini, tundang nikah ini mak begawe dateng. Dia tiang tahu kira tiang ngulang lalu tiang ini wah. Nggih, mangkin wah kalau niki sanggup araq kawin, ndeq lalu ndeq. Ndeq wah. Ya pikiran tu anu ya. Nah, bagi nike lah dateng sai saq dateng nike amal te saq lekaq langan gedeng-gedeng pelinggih sampai ke tempat tujuan leq masjid niki. Itu amal. Ilmu saq kene Allahu Akbar. Pire macem tame leq kata Allah, ibu-ibu? Sifat Allah pire tame? Telu. Mbe saq telu? Sege sifat ilmu, due sifat basar, telu sifat sama. Ilmu sama, ilmu basar sama. Nike. Ye tame leq tu. Lamun susunan sifat ilmu, sifat sama, sifat, lamun leq dalem sembahyang nike, ilmu tebejuluk terus sifat basar. Karena leq kata basar nike, ie tao tetame rukun kaul, rukun fi'li, af'al. Ie tetame nike. Nake. Nggih, af'al wah tame nike. Ya, pun mauq enem macem. Pertama, berdiri nike pegawean anggota, pegawean badan. Lamun siq beruq nike pegawean atinte, nyawente. Nene dengan hakikat nike, Bapak Ibu. Kotoran rohte bedoe kotoran empat. Nyawe nike bedoe kotoran, bedoe penyakit empat macem. Ie dengan ahli tasawuf. Napi kotoran nyawe nike, Bapak-bapak? Kotoran nyawe nike, ate nike, roh nike empat. Pertama, manusia nike selalu ujub. Ujub. Heran leq dirine saq inges lalo. Heran leq dirine ganteng lalo. Heran leq dirine alim lalo. Nike ie aran sifat ujub. Sifat napi? Kedue, penyakit nyawe basen dengan Tasawuf nike adalah riya. Napi? Riya. Pertama baru napi? Hah? Sifat bukan ujub, ujub. Napi, napi Bapak-bapak? Sifat ujub. Kedua, riya. Mele tetaoq-taoq, mele tedenger-denger. Wah, ni jaq pinter, ni jaq cepet, ni jaq inges, ni jaq ganteng. Araq atente nano leq dirinte. Itu namanya riya, pamer-pamer. Nggih, yang dengan naudzubillah, silaq tiang apa adanya, maraq niki wah. Nggih. Nike. Saq ketelu penyakit nyawante adalah kibir, nah. Sareng kibir niki adalah sombong. Sombong jari dengan inges, sombong jari dengan sombong jari tuan guru. Yang paling lenge wah tiang idup manusie, paling ujang kita dengan besalam kance tuan guru pun, wah, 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 wah. Wah, wah, wah. No. Silaq. Ie jari, mohon maaf, ndeq tiang melet, salaman kance ie. Tesidok emas, apa ie tekeno? Ndeq tiang melet. Laguq side ke jari dalil deside, nah, jari dalil tiang apa? Jari dalil deside, saq wah bedait kance tiang. Saq sampe mauq tesentuh. Napi ane iman tiang, kabar nike. Ya Allah, ya Allah, ndeq naraq ate tiang jaq bersifat riya, ndeq naraq ate tiang jaq bersifat sombong. Mula sahabat nike. Nah, nikilah penyakit ate. Dan yang keempat adalah lome. Lobe. Sifat lobe. Ie penyakit atente. Pertame baruq atente, napi jawabte? Ujub. Napi? Kedue, ketelu, takabur. Kibir nike takabur kalau sombong. Silaq. Bapak-bapak, semakin te berilmu, semakin te tawadhu, semakin te merendah. Nena, separuh, nggih, mengaq dan separuh siq batur. Ite seajahnya ngaji. Maraq mohon maaf. Mentoaq tiang sendiri lain menemeng wah tiang sili. Tawah tiang jadi menantu. Sili mentoaq. Wali menemeng tu. Araq wali dagu lain menemeng kan? Sekodiq dendiq tu. Lamun ngendeng kepeng 10, beng 20 neng kanggo. Halu 10. Ngendeng kepeng 5.000, beng 10 neng kanggo, halu 5.000. Beng dah. Apa yang laku yang mentoaq tiang? Sanine beng tiang sebagai menantu. Dia main ni jawab, kepeng 10.000 keluar. Bila sebut jero nganjeng beristilah. Ya, selamat dalam kubur, pahit. Wajah sempat tak setia. Nike wajah keliling ibu. Ke sana bija jari sedikit. Sila sili-sili wajah. Dan pahit nike murid Datuk Saleh. Datuk Saleh nike sampai mangkin kewalian. Bu iya kino desa no. Nengah tiang dateng menemeng sekenaq jalan sembahyang asar, tiang lalo betul, tiang ajah ngaji niki langan tiang berat turun nike, lamun naraq mobil dateng rumah dateng tiang lekaq, lah rumah temong tayap Cidomo dateng Kediri, lah Kediri dateng Pondok dateng Kumbung. Dia sopoq jelo lunas tiang jamaah. Maka, bebas menemeng ni dia. Manusie niki ndeq otak beleq, kantong tangkong nempal. Leq deriki depete 1.000, 1.000 doang leq deriki. Leq deriki depete, kata pengajian 20.000, leq araq 10, 20 doang. Leq deriki pengajian 5.000, 5.000 doang. Leq deriki pengajian, pire misalne, pengajian 2.000, 2.000 doang. Ya Allah, jalin kaji beri kecewa dini dah dia. Keto-keto tiang kelayan sekalian, wan jelo-jelo Rebo tiang berat, jelo Selasa, malam Rebo pengajian tiga. Iya, wan dia tiang lupa ngomong, alhamdulillah. Bupahit jak tayakan di dokar, dia kanggo dengan tayak selainan sia. Hanya misalnya. Eh, stop, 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 stop. Jangan dulu. Mau stop, stop, stop. Nanti, Pak. Ndak tekan, ndak tekan, ndak tekan. Udah ngangkat. Nike seperti ya. Yang angkat, mati itu. Yang angkat. Dah, Pak, terus orang pengkerak sere. Lamun tetu jadi wali, cepokan aku. Polakan aku. Ngaji ku polak, ku tobat. Jadi maaf, pasti tidak tobat. Kerja polak. Aduh, lengkerah. Jang keberatan gaji apa jang keberatan? Tidak jang ada dare-dare tumbak. Ada tumbak setan, setan aja. Jadi aku kawan tumbak. Iya, dedare jadi umbak. Bukan dendeq manusia no. Tobat ku diri jadi wali. La Allahu Akbar. Obrak-abrik makin araq. Yang meneneng atau lembe pun bok-bok lemak dengan ngaku diri jadi wali. Jadi takut-takut. Niki jang bubus pelinggih. Ia salah dengan jadi wali. Namun tak pok, jampok apa tecekok, maaf, wali gerak cekok. Nah, buat yang tayang, dia kanggo tayang kena lain, tuak aja. Tegak. Sida pecahan kuman dia, lokal dulu dia. Potang intel kendong dari sepeda dan ini. Aduh. Lepas, saya pun lepas. Coba, mai pada beradu karomah, mai. Kesuburan karomah yang dulu. Ya kan, aku subur karomah aku, ya, karomah ni. Mbe tetep dait de kita keluar kewalian ni. Di Gunung Mbe. Ke, sebut Gunung Jandi. Gunung Mbe sebut dia, Gunung Jawa. Dulu ada kata, bahasa muncul mudin, mudin. Nah. Yang kemasak kendong tu. Sedang pisah kendong, dan itu mana tinjak di tan. Ke. Ni jambe lekaq mulai jam pintar, lites. Ni tekanggo, la ya'riful wali illal wali. Ndaraq dengan tahu wali no. Kecuali dengan saja wali itu saja yang tahu. Mengaku di wali apa? Nah, tiang dia sidang kebubus di Gunung Jalai. Ndak, serauna, serauna gede. Ngaku di wali, wali dia. Lupa tiang doang. Apa dengan ku bilang jadi wali? Jangan kata naik pengkerak sering. Kadang ku jadi wali boleh. Jadi, aku yang manusia ni pengkerak aku ni. Dengan jadi wali ni, coba doang dia. Nah, nikilah, ya, pertama, sifat sama, sifat ilmu wikanina aten teisi Deside Allah. Sifat basar serminanne ite. Di dalam ate ite serminan di mana pun te berada, serioqanne Deside Allah. Sifat sama dengerne Deside Allah yang benar ar-rukun qauli. Maka rukun qauli nike lamun secara dengan hakikat, ie sebut naren zikri. Napi arane? Zikri. Pertama rukun qaul. Gawene isiq a. Mauq du. Kata ka. Kasad kance kata usal. Pegawean at. Mauq tambah du. Niat dan ter. Tambah sifat Allah, sifat ilmu. Ya, pada sengke lalo semparan aran ilmu. Bapak Ibu, lamun jangke surahan side jangke laiq, jangke laiq gati niki lebih 10 menit, pire menit niki? 15 menit jam 4. Pancan dateng bale jari pade mongkaq. Ndaq-ndaq uli-uli bale bapak tiang nyempat. Ngaji ape yang sekalian lalu? Kemudian lu pamer. Nggih, ngono. Mending ndaraq, ndaraq sing ade beli semama. Nggih. Nggih, sila. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan thayyiban katsiran mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. Allahumma anzil rahmata wa ni'mata wal fadlata wa ridwana alaihim. وعلى جميع أهل القبور من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ارفع لهم الدرجات وضاعف لهم الحسنات وكفر عنهم السيئات وأدخلنا الجنة مع الآباء والأمهات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اقدر يا الله لبناء هذا المسجد. اللهم اقدر يا الله لبناء هذا المسجد. اللهم اقدر يا الله لبناء هذا المسجد. وحصل مرادهم ومقصودهم لبناء هذا المسجد. وحصل مرادهم ومقصودهم لبناء هذا المسجد. وحصل مرادهم ومقصودهم لبناء هذا المسجد. اللهم باعدنا من الشر والعصيان. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا محول الحول والأحوال. حول حالنا إلى أحسن حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.